Jangan lupa like, comment, subrek. Subrek. Ya modar kayak aja gelut apa piye ya. What's up guys, kali ini mau kita minum guys obat batuk nih guys. Obat batuk ini guys. Ini anjuran pemakaian, kocok dulu guys. Terus ini expirednya, ini kita kocok dulu guys. Soalnya kita lagi batuk guys. Kita mau minum lewat langsung ini guys, lewat tutup botolnya guys. Sendok aja lah guys, sendok. Kita lagi batuk nih guys. Nih pakai sendok nih guys. Batuk kocok udah guys, semoga aja punya cepet sembuh guys. Tapi batuk guys udah seminggu. Udah gitu aja guys. Terima kasih sudah nonton guys. Ini loh tuh. Jangan lupa like, comment, subrek, dan bagikan ke teman-teman Anda. Teman-teman